Didaki dulu ka Singgalang Lalayo ari. Insan jauah. Anak ranjau, Tambangan Lalayo. Diduak ketek dilamun ombak nan hanyuiknyo ka hulu. Dek ibo angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang hati, iman di dado diguncangnyo. Bia kareh badai manimpo, niaik hati sampai ka tapi, dek takuik den pandai urang lapeh, dek ulah riak jo galombang. Pandangan mato samulonyo kini jatuah ka dalam hati, nyapuak ko indak uda baleh, alamaik den nai rindu surang. Ai Mak Sati bakandak lagu ka Singgalang iko dimintaknyo. Oh, lalai lah dimintaknyo, Tuan den di ma yo kini. Asa saba sanak manunggu pambagian tantu karato. Tuan den lah tantu karato, nan kanduang den tolong bana. Bia kareh badai manimpo, niaik hati sampai ka tapi, dek takuik den pandai urang lapeh, dek ulah riak jo galombang. Sadang di tangah biduak tiri, mungkin ndak sampai ka subarang. Jo apo den nai sonsong riak, nyo biduak nan ka lalu. Sadang galak taserak tangih, nan lah coba manuang surang. Takana buah wai lah taurang, musim pabilo ka batamu. Oh, Singgalang ka parak congkong, bialah kami nak badendang, Nyi Ombak, oi, oi, nak badendang. Bisuak malam urang balelok, Nyi Ombak lah inyo ka datang, Nyi Ombak den lai ka datang. Ka Singgalang lagu bamintak, Nyi Ombak bana samalam ko, Nyi Ombak den lah samalam ko. Lapeh ka ati nan taragak, nan batamu tak dapek lamo, Nyi Ombak den tak dapek lamo. Ujan badai nan kanduang ai di Salimpek, rang banyak we gak baulah sinyal samalam ko lai. Oi, gak baulah sinyal samalam ko. Duduaklah kanduang arek-arek, tuan ai kandirang tapanjang malam ko mah. Dirantang panjang ujan labek samalam ko. Ujan labek angin baribuik, rang banyak oi nan gurau toan suai juo mah. Namun gurau toan suai juo. Jauah dakek rancak dituruik, rang banyak oi lah pado manggaduah kiro-kiro, oi. Pado manggaduah kiro-kiro. Kok di banten lai barasiah mak kanduang den Salimpek diampai ujan gadang ko mak. Sudahlah ujan nan kanduang baribuik pulo. Asa lai awak samo kasiah Pak Irni, oi, lamo lambek ka batamu juo tam. Kondak di siko di Malaysia jadi juo. Aduh, duo Nyi Ombak, arek-arek Nyi Ombak, oi, gak putuih-putuih sinyal malam kini, Nyi. Oi, nan bagurau ka dian suai juo. Lah tadanga suaro urang Salimpek, rang banyak, oi, katidiang mak satiba, alah ko kabanyo tam, sabanta lai malam minggu lah ka tibo. Mak Sati den lai masuak sanjo nan kanduang ai lagu pambukanyo Singgalang mak, lah nan ka baok duduak di sese mak malam kini. Duduak dunsanak tanang-tanang, tuan ai nan bagurau toan suai juo, oi. Dima-dimanyo dah tigo-tigo lah tujuah lapan. pancinto talang sarueh, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Dunsanak, salamaik malam, samalam kini. Iyo ndak dapek di awak se. Sapaneh-paneh ari tadi pagi, buliah jam 6 ko nyo bae. Bahujan badai baribuik. Tu informasinyo. Mungkin itu tu pangaruah sinyal kito ilang-ilang. Tapi di sabagian daerah di ibu kota negara, nan baru pun barasiah, di Banten pun barasiah. Baa dek dunsanak-dunsanak kito, apak-apak kito nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Dunsanak, salamaik malam. Tarimo kasih banyak Mak Freddy, bintang perdana 200 bintang, semoga menjadi amal ibadah. Ambo Yel Malai, Aai Cimpago, ado Alga Utama, tukang saluang mudo nan sabana energik. Salamaik basuo jo kami malam kini, dunsanak, mudah-mudahan terhibur 2 jam ka muko tantunyo. Co nan biaso, malam kini, co carito-carito kito nan kapatang, bahwasanyo malam kini merupakan malam terakhir untuk penggalangan isi katidiang Mak Sati untuk mensukseskan Gurau Samalam Suntuak pado malam Minggu, dan insya Allah itu, dunsanak-dunsanak kito nan ka duduak di kasua lapiak gurau SDCT ko itu alah di-standby-kan dek Mak Gawai. Mudah-mudahan bisuak pagi kito lah bisa manarimo berita tinggal OTW ka pondok SDCT. Jadi, alhamdulillah, terima kasih kepada seluruh dunsanak pendukung. Indak ka disabuikkan nominalnyo, indak ka disabuikkan gala ciek-ciek, terutamo kapado Pak Uje Ramli nan barado di perbatasan Timor Leste. Tarimo kasih banyak kapado saganok keluarga besar kito nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Tarimo kasih banyak Mak Freddy kito nan barado di Banten. Tarimo kasih banyak Mak Gawai kito yang merupakan perantau Palu. Tarimo kasih Pak Wairi, tarimo kasih Pak John Henry, dan seluruh dunsanak pendukung nan alah membantu mensukseskan Pak Wairi, Gurau Samalam Suntuak kito. Dunsanak kasadolahnyo, di siko kito indak ka manyabuikkan, indak ka manyorakkan nominal pengiriman dunsanak. Nan jaleh kito tangguak rapek sajo. Gadang ketek to tangguak masuak ka katidiang Mak Sati samalam ko. Bapantun ciek dulu Malai. Bagurau kito malam nangko, untuang banyak pagurau datang. Duduak tamanuang tukang jalo, ikan tampak lubuak baransang. Ahai, bakaledo. Kuala Lumpur, Malaysia, sabana rancak nakan Mak Saf barek nan sati. Tarimo kasih banyak. Barasiah di Kuala Lumpur, Malaysia. Itu di kito nan paralu. Ha, jadi itu informasinyo, dunsanak. Jadi, untuak malam kini kito finalkan, wah, isi katidiang Mak Sati. Bintang pun baitu pulo. Bintang kito baru 200, Bang Alek, jan manyalek-nyalek kama-kama, walaupun diselimpek ujan, nan di Jawa itu udaro cerah. Bang Alek jan manyuruak. Atau, Bang Alek, jan manyuruak-nyuruak. Tatap co nan biaso. Kumpulkan sekuat tenaga, ambiaklah janjang, panjeklah ka langik nan katujuah. Tu. Mak Darwin Sikumbang, salamaik malam, Mak Darwin. Abang like, jan manonton-nonton sajo, komen, komen, like, like, share, jan lupo. Mak Darwin Sikumbang, Pak Wirdi, salamaik malam. Pak Dafrizal Daf, Bogor hadir, cikgu minta lagu Indang Balimbiang, ciek. Endeh, Indang Balimbiang permintaan Pak Dafrizal. Dunsanak lah hadir, bantu share-share, bagi-bagikan ka seluruh. Edi Zulfir Mardi, mantap, minta lagu Indang Kerinci ai. Terima kasih Mak Freddy, 200 bintang, tu. Semoga bintang kito tetap 2500, co target nan biaso. Pak Basri Jambu, mantap. Nah, tu. Dialiah lo rantau namonyo, kian nyo ai. Jan lai, Bang Alek. Di sinan lah. Sadang di sinan dak tasilau SDCT doh. Ka pai lo ka Kalimantan. Basrul. Pak Basrul kandak lagu Cancang Kambiang ciek dari Uda Basrul Solok, yo. Uda Basrul, salam kenal dari kami, bantu share-share ciek Uda Basrul. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Alfonso, minta lagu ciek ni Cancang Kambiang. Nah, tu. Pak Wairi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga lancar acara kito, Buya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan. Pak Sayarmen Saye, Buya, suntiang naiakkan ciek, Bu. Tu, bantu share. Yo, barasiah bana. Hahai, ayai, jan lupo Pak Wairi takah patang yo. Aai ya. Tu, jan lupo Pak Wairi. Di Kuala Lumpur lai barasiah. Alhamdulillah. Muluk Patapang Gontiang Muluk, bantu share-share. Uda Jali, salamaik malam, Uda Afrizal Jali, Mak Darwin Sikumbang, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Seremban lai rancak lo. Alhamdulillah. Tando lai rancak, penonton. panonton kito 152. Hadir ni ya, Yop, jan sampai ndak hadir Uda Jali. Santiang Mamak Denai, Mak Katik Maju Indo, iyo. Aai, ago. Bang Alek mancigok-cigok so malam kini. Jan banyak nah gaya Bang Alek. Ah, jan mancigok-cigok sen. Bunga Aisyah, selamat malam. Kami di Cianjur, sinyal. Ah, tu ilangnyo. Sinyal lai rancak, alhamdulillah. Ah, tu di Selimpek lai lo mulai rancak. Angin badai. Iyo, biak angin badai di Selimpek nyo, Bang Alek. Jan macam-macam di situ, ado Mamak Freddy mamantau tu mah. Ndak bisa baduto doh. Barasiah cek lo. Gumboro, Limpur Jaya hadir. Selamat malam, Pak Gumboro. Nan barado di Limau Purut. Abu Kasar, Badar Lampung, Tanjung Karang hadir. Ayo, Abu Kasar bantu bagi. Uda Teliang-Teliang Pirigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua rakan-rakan ambo. Awak sudah lama indak bagurau samo saluang, yo. Kama sajo Uda Teliang-Teliang Pirigo. Ha, kito ka bagurau samalam suntuak lai. Ari malam minggu bisuak, pendendang kito lansuang dari Batu Sangka sapaket. Koto Tua hadir request lagu Lubuak Antaran Dama beko ciek. Uni Bunga Aisyah, selamat malam, Buya Lio, malam lo baliak Takalak barasiah, yo. Dunsanak ambo di Lapiak Guru SDCT, mari kito share di FB, buliah tarang sinyal, nak mantun duh caritonyo, ah, tu nyo nah. Aris Suwardi, selamat malam. Pak Wirdi, Karya Panduko. Kari Panduko, Bukittinggi hadir, yo. Abu Kasar bantu bagikan ciek, Pak Kari. Pak Kari Panduko, bantu share-share. Wen, assalamualaikum. Minantu dari Bangka Belitung. Titip salam ka nan kamek di sampiang Uni tu, awak titip salam jo lah untuk Aldi Taher, Uda Rizal, Aldi Morata. Nah, tarimolah salam beliau, Uda Aldi Taher, Uda Rizal, jo Aldi Morata. Sambia manitip salam, Uda Wen, tolong share-share ciek, Uda. Febri Fauza, kawan Denai, selamat malam, Alizar Kumango, Bungo Aisyah, Haris Suwardi. Malam ko minta lagu Ratok Balingka ciek, Buyel, boanlah namo awak di ujuang pantun deh, Ratok Balingka, lagu Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, lah ado peningkatan ko. Pak Haji Welman Kamang Sayo, selamat malam. Ka Salimpek juo namonyo baru jaleh suaro cikgu. Yo, tu paralu tu. Wan Umar, Pekau hadir. Bu Imi Saras, Pontianak barasiah sangaik sinyal, alhamdulillah. Pontianak barasiah, ha, tu ah. Jo apolah ka dibali kamek Aai malam kini, Bang Alek sadang panceklik. Bintang se nyo, kami ndak ado sarik-sarik doh. Bintang, katidiang, ha, itu se nyo. Ndak ado lua dari itu. Mak Rafizal KB, salamaik malam, baa jadi, Mak, jadi, Mak, ka Jawa. Ah, Mak ko ka batingga lo kami di Nalanyang, ah. Uda Mursal Caniago, selamat malam, Yel Malai, yo, malam lo baliak, bantu bagikan ciek Uda, Nanda Zurmila, Pasaman barasiah ni, alhamdulillah. Eni Wati Sila, Uni minta lagu Buruang Nuri. Eni Wati Sila, Buruang Nuri. Ah, lai tadanga dek dunsanak ujan labek tu. Mak Datuak Marido, Al Mufida, Datuak Tan Marido, Mak Datuak minta lagu Cupak Ambiak Lado ciek, Buyel, kok lai buliah, eh. Eh, janlah citu bana, eh. Uda Zainal Abdi, "Assalamualaikum, Buyel, minta lagu ciek Suntiang Patah Batikam," ah, tu. Ah, baa bintang, lamah bintang kito malam kini. Mak Darwin Sikumbang, lagu Buru Babi ciek, Sungai Lasi hadir, Buyel, dari Pak KB Sungai Lasi yang sedang nonton bareng. Mak Faisal di Sungai Lasi. Baa jadi, Mak, jadi, Mak, ka Jawa tu. Suyati, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sawali, Lareh Saguang Lapan nyimak, Buyel." Yo, bantu share-share, Pak Sawali. Pak Haji Welman Kamang Sayo, runcit SDCT kalau nyo sakali duh, Pak Haji. Ya. Kok nan barani manikuang Bang Alek malam kini? Dak baa doh, Bang Alek pasrahkan sajo. Bang Alek acok-acok nah pasrah ngah. Bako iyo sajo bako, nyo perkataan ko doa ngah. Pak Irman, Pak Baru Cain hadir baraja bagurau, yo. Nan pantiang hadir Pak Irman, bantu bagikan. Mamak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, kalau pulang kampuang singgah ka Balingka, Mak. Ah, kecek Uda Al. Muhammad Rafi Habib, selamat malam. Lah di-share kanakan ka grup yang ado di Sungai Lasi. Mantap, Mak. Pak Asril Bou, Bang Ayi Sutan Sati, selamat malam, Bang Ayi. Muhammad Rafif, Afrizal Sorolawi, Uda, lah kama-kama se Uda Afrizal Sorolawi nyuruak-nyuruak. Jadi, dunsanak nan hadir samalam kini, kami informasikan bahwasanyo malam minggu bisuak, tapeknyo pukua 20.00, co nan biaso kito akan hadirkan lansuang dari studio Saluang Dendang Cimpago Talang. Akan hadir pendendang-pendendang senior dari Kota Batusangka. Akan dihoyak bagurau samalam suntuak, tantunyo tetap di channel SDCT, Saluang Dendang Cimpago Talang. Uda Efrizal Tando, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam, barasiah ditarimo di Pekanbaru, rancak bana. Tando lai rancak, bantu bagikan ciek Uda Afrizal Tando. Bisuak pagi pastinyo kalau ndak jadi, Mamak pasti tibo tu. Ha, tu nan paralu. Ha, dikasih infonya, Mak, kata. Pak Wirdi, terima kasih bunganya, Pak Wirdi. Tolong jagoan Mamak Harimau Agam, supayo balau bisa hadir malam kini ko untuak mandanga informasi-informasi apo sajo untuak manunggu malam Minggu nan ka tibo. Nah, tu. Apo-apo sajo lagu nan lah masuak. Nah, tu dunsanak, bantu share-share sambia manunggu ujan taduah, mudah-mudahan langik tarang, riak salasai, bintang bajatuahan. Nah. Ya. Lah kanai ujan, sudah tu nyo singa dek paneh. Mudah-mudahan jatuah bintang ko. Ado lagu Mudiak Arau, Pak Saye, ya. Suntiang Pak Saye juo. Ado Indang Kerinci, Indang Balimbiang. Diagiah dulu ka lagu Buruang Nuri. Nah, tu. Sudah tu Baburu Babi. Tarimo kasih Bang Alek, 25 bintang, ciek tali pambali gulo-gulo. Gulo-gulo talahak di cigu. Gulo talahak ko ah. Gulo-gulo tareh dek kami namo nah. Ndak ado kalua kini lah dah Bang Alek. Gulo-gulo. Berarti urang lamo Bang Alek ko mah. Kirim lagu jando awak kironyo. Hah? Kirim lagu jando awak. Tarimo kasih banyak Bang Alek, 25 bintang. Semoga Bang Alek segeh sehat taruih di Jawa. Sudah iko bintang 500. Iya, Buruang Nuri untuk Unia tadi, Nirani. Uda Arista, selamat malam Da. Uda Arista, Sigala Oyak Kapua lah masuak tadi. Eniwati. Buruang nuri tabang malayang, bulunyo jatuah di tangah ladang, banyak bujang nan denai pandang, uda juo yo nan tabayang, banyak bujang nan denai pandang, oi uda juo nan tabayang. Bukittinggi kota wisata, singgah sabanta di kabun bungo, nasi tasuo uda takana, nasi bakuah jo aia mato, nasi tasuo uda takana, nasi bakuah jo aia mato. Nan manih buah manggih, ka denai makan samo bijinyo. Sampai bilo uda ka den nanti, sampai badan bapisah jo nyawo. Sampai bilo uda ka den nanti, sampai badan bapisah jo nyawo. Buruang nuri tabang malayang, bulunyo jatuah di tangah ladang. Banyak bujang nan denai pandang, uda juo yo nan tabayang. Banyak bujang nan denai pandang, uda juo yo nan tabayang. Kandakan kini lai ka buliah, duduaklah kanduang mintaklah lagu. Bia kini minum aia putiah, malam minggu minum teh talua. Bia kini minum aia putiah, malam minggu minum teh talua. Cinta di kabun bungo, nasi tasuok uda takana, nasi bakuah jo aia mato, nasi tasuok uda takana, nasi bakuah jo aia mato. Oh, gulo talahak. Gulo-gulo hak dek kami namo nah. Bungkuihnyo plastik bapilin, mode pita merah, padehnyo kalau cikgu basalemo rancak bana. Ah, dicucuik gulo-gulo tu mah, rakuangan angek salemo langsuang ilang dibuek. Oh, gulo-gulo hak tigo saringgik. Kapalo botak nyo gigik dek mancik. Ha, betu nu mah. Terima kasih Mintuo 100 bintang. Ndak lo gulo-gulo apo tadi namonyo? Talahak, talahak apo nan talahak? Sembarang se. Gulo-gulo hak tigo saringgik namo nah. Eh, kapalo botak nyo gigik dek mancik. Itu carito. Mintuo Susi, terima kasih 100 bintangnyo Mintuo. Semoga menjadi amal ibadah. Selamat malam, Damadi Sutan Mentari. Waalaikumsalam, kajaweknyo dari kito, kru SDCT di Salimpek. Rayo Idul Adha kapatang ko ado urang Koto rantaunyo jiran pulang kampuang, tapi ambo indak basuo jo beliau tu doh, Mak. Oh, gitu. Itu gulo-gulo hak tu, sangko. Deyong Koto, selamat malam, Deyong Koto. Kami informasikan kepada Deyong Koto dan seluruh pemirsa nan hadir malam kini, bahwasanyo kito pada malam minggu bisuak akan kedatangan tamu dari Kota Batusangka, pendendang baduo urang tambah tukang saluang nan coga-coga segeh-segeh, ditambah jo kru SDCT dan seluruh sanak sudaro kito nan berkenan berkunjung hadir ke Pondok SDCT. Bujang Lapuak ciek kak dari Pasaman Barat Kinali, Tuan Muda Bujang Lapuak. Ha, tu ah. Sarinal Caniago, Pak Wairi, selamat malam. Ha, bantu share-share. Ha. Pak Madi Sutan Mantari, terima kasih Pak Madi, 50 bintangnyo. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, 50 bintang, semoga menjadi amal ibadah. Ha, tu ah. Semoga menjadi amal ibadah andaknyo. Helmi Dartika Atik, selamat malam Atik. Lisa Matsuda, selamat malam Lisa. Jangan galak-galak Bang Lek. Pak Anwar Effendi, mantap. Deyong Koto, waalaikumsalam Deyong Koto. Yo Sudarso, putan lagu ciek ka pulang ka jando deh. Pulang-pulangnyo ka jando, pitih nan ka abih di rumah manyalak awak. Atau Pak Madi Sutan Mentari ya, 50 bintang. Atau mudah-mudahan akan iyo doa. Ari rado ditimpo paneh, bintang bertaburan, ka saluang dendang cimpago talang. Sukses selalu andaknyo. Segeh sehat taruih andaknyo. Seluruh pemirsa saluang dendang cimpago talang. Dia dulu baburu babi. Eh, Bang Alek tu. Ha, Pak Palu mano lo, Pak Palu? Mak Santi kama Pak Palu? Ai diagiah ka buru babi, batanah-tanah samalam ko, agak manjadi damam kini. Ai dek bintang kurang nan tibo, ka manjadi damam cikgu malam kini. Eh, mak gawai mancogok pulo. Ah, sabanta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, SCT. Salam mangudara. Semoga sukses sampai selesai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam-salam kepada mamak-mamak sarato dunsanak sapaguruan nan cinto saluang jo dendang. Ketek ko indak tasabuik namo, gadang ko indak taimbaukan gala. Lingkuik sadonyo dapek salam dari Mak Gawai nan buruak sisiak. Ah, Mak Gawai ko lo kalabiahan balong, ah. Mati Bang Alai, ai cuman bisa mancaliak senyumnyo sajo di udaro. Nen, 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 nen. Ujan labek ciek, ya. Mak Darwin Sikumbang mamintak lagu. Baburu babi lagu dimintaknyo. Kok iyo sanak lai katuju, mari didukuang basamo-samo. Kok iyo lai sanak samo katuju, katidiang Mak Sati basamo-samo. Oi, bakandak ka buru manganduang bao. Oi, bagurau mintaklah lagu, buru babi samangko. Oi, bagurau mintaklah lagu, buru babi samalam nangko. Kok iyo kanduang rang paburu, anto pamenan ciek sajo. Kok iyo kanduang rang paburu, bapamenan kok ciek sajo. Mintaklah lagu nan takana, katiko kami maudaro, bapakan lupa dari Jawa, di kampuang Kambiang di Sosoyo. Bapakan lupa dari Jawa, di kampuang Kambiang di Sosoyo. Baganto-ganto dek bunyi saluang, ka bagurau mintak lagu nan takana. Awak biaso jo lupa kampuang, ka tacangguang dek jo lupa Jawa. Awak biaso jo lupa kampuang, ka tacangguang dek jo lupa Jawa. Gak serak-serak suaro baliang, bagurau dek diansua juo. Lupa Jawa biaso mamakan dagiang, lupa kampuang jo samba bada sajo. Lupa Jawa biaso makan dagiang, lupa kampuang jo bada samalam ko. Yayang Pak Wirdi kanalah tampak, oi len suayan urang imbaukan, bara ka sumangaik ati apak, mancaliak yayang dapek bapandangan, bara ka sumangaik atinyo apak, jo yayang dapek pandang-pandangan. Tanamo len suayan, yayang Pak Wirdi dek samalam ko. Kasiah ko indak dek balansuangan, omak gawai beko manyudahinyo. Dek Pak Wirdi kasiah ko ndak balansuangan, cameh mak gawai manyembah pulo. Oi, baburu-burulah uda, nan pulangnyo lai patang-patang. Oi, baburu-burulah uda, nan pulangnyo lai patang-patang. Lupalah payah dek bakaja, nan dapek. Lupalah payah dek bakaja, samuik urang nan manyudahkan. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Babi lapeh lupalah lari, samuik di karan lah manyalak. Babi lapeh lupalah lari, samuik di karan lah manyalak. Deyong Koto bakirim bintang, lah saratuih nan dimintak. Duduak mangalek tanang-tanang, pai jo Deyong samalam ko. Mangalek duduak lah dek tanang-tanang, japuiklah aai dek Deyong Koto. Atu nyo, ha. Atu abah ganti. Terima kasih Mama Freddy, 50 bintang lai. Lai, Mak, lai. Mak KB. Alai, alagu lai. Atau, lai, Mak. Ah, tu, nan pirek Amak tunjuak batang, Mak KB tu langsuang bacubo nah. A namo ko? Apo, Mak KB? Pantangan iko, ha. Ari ujan-ujan se, pai sakolah ujan-ujan, pulang sakolah ari lah ujan lo. Salam Mamak Denai, Mak Gawai Perantau Palu. Jadi, langsuang sajo ka nomor katidiang nan lah diterakan dek Mak Sati, atau kok capek bajalannyo, itu silahkan dicaliak nomor katidiang nan di ateh. Nah, tu ah. Salam Mamak Denai, Mak Gawai Perantau Palu, yo, Sudarso, ah. Jadi, bah. Ah, tu nyo, ha. Sabuak andaleh parmintaan Pak Saye samalam tu. Anak urang sabuak andaleh, yo Tuan, oi, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Bia bialah tandeh yo Tuan, oi, ati den kanai, ka baa juo, ka baa juo, ati den kanai, ka baa juo, ka baa juo. Indak dapek musim manyiang, yo Tuan, oi, musim manuai. Den nanti juo, den nanti juo, musim manuai. Den nanti juo, den nanti juo. Indak dapek tarago bujang, oi Tuan, oi, baranak ampek. Den nanti juo, den nanti juo, baranak ampek. Den nanti juo, den nanti juo. Ai nan ai, nambah mananti dek Tuan, oi, bangalek lah manyarah. Samalam ko, dek samalam ko. Ah, danga ko, ah. Apo jo nan ka diburu lai, ai, ya? Bataranak indak, kala antah dima, pirek lah ilang, pisau lah lucuik, deta lah diambiak urang, sarawa lah maroroh, ah, indak kecek alah dek Bang Alek dulu. Aduh, duo lah tanang-tanang lai. Nak jaleh lo kami papadek etong ajo dek yang koto ko, ah. Ah, kan lah bukak kulik tampek isi, wah, samo badangaran dek urang banyak. Ah, jan sasalahan cikgu beko lah. Alah. Lah samo tadanga. Tarimo kasih dek yang koto, buek Pak Wirdi nan jauah di mato, 50 bintang tu, ah. Dapek bintang lo Pak Wirdi tu, ah. Ah, tatap aai nan manarimo bintang tu. Ah, tu carito itu. Sanang ambo sadonyo, mari kito Caliak nomor katidiang lapiak gurau SCT, tanggal 16 bagurau samalam suntuak basamo mangko manjadi. Jadi, malam kini ko marupakan informasi untuak kito basuo sacaro lansuang untuak palaksanaan gurau samalam suntuak kito. Minta lagu Parambahan Bayua, Dinda, Bang Wirdi di Ujuang Pantun. Honde, Parambahan Bayua, kama lo lah ka dicari lagu nan iko. Nah, kok ndak dapek bani. Kok ndak dapek Parambahan Bayua ko, ha? Ha? Akal lai ndak babau ni jo Pak Wirdi tu, nak. Ha, mudah-mudahan dapek ni, ya. Agam Putra, selamat malam. Nanti juo lah Bang Alek, ai. Ndak ado lai tu doh. Salawa se lah maroroh. Ah, jadi nanti lai. Anak urang sabuah daleh lah tuan, oi, singgah ka rumah Sutan Mudo, deh Sutan Mudo. Singgah ka rumah Sutan Mudo, deh Sutan Mudo. Bia Bang Alek kini ko pasrah nan kanduang, ai, tapi dak rela Alek manarimo telo. Oi, Pak. Sarah tarimo Bang Alek jo Dayang Koto malam kini. Dayang Koto lai sabendera juo jo Bang Alek mah. Ha, kan itu si salah. Ba Dayang Koto yo lai ka batarimo ka. Pirek rang saimpek ko, ah. Nak jaleh lo, antai indak ge ko. Ko Bang Alek ko, ba. Malaysia hadir agiah uni lagu Mandeh Ciek yo, Delviana Anwar. Di kami ndak bakiro gadang keteknyo tu, ah. Ah, tu balasan Mak Sabarek nan sati tu. Ah, ba Bang Alek, Bang Alek ko acok nah sarah tarimo tiok malam, eh. Di kami indak bakiro gadang keteknyo, nan paralu kito, jan sampai kito mambabani induak kaset Cikgu Malai, kato urang parantau nagari jiran tetangga Kuala Lumpur, Malaysia tu. Mudah-mudahan basamo mangko manjadi. Ha. Baa ni Len kiro-kiro? 200 bintangnyo, Deyong. Ha. Surabaya hadir, Harmen. Selamat malam, salam bagurau, awak Damen, Carano Kurai, Pagurau Tigo Luak, ambo urang Bukittinggi, kandak lagu ciek Baburu Babi. Baru nanyiak bana, baru Uda Harmen. Uda Harmen. Ba Deyong Koto. Ah, galak Deyong, ha, lah mulai. Deyong lah mulai galak-galak. Makasih Deyong Koto. Adrizal Art, selamat malam dari Bogor. Id Fidrianto, ganti lekak Barambun Malam rancak. Nah, iyo, nyo rancak se lagu sadonyo. Sadonyo nyo minta dari pemirsa rancak nah. Apolagi Bayu ah tadi? Taluak Bayu. Lagu siapo? Bayu Dewi. Bayu Dewi. Kama Bayu tu lagu ni. Kenal? Is that? Atuah, agiah dulu. Apo agiah, Bang? Ah, lagu Pak Wirdi, Suayan Balenggek, Len Suayan bana di Ujuang Pantun. Suayan lagu bami. kiri, mak gawai kok tibo di balakang. Ha, itu dek kito nan mancameh. Kok bapamenan ciek baduo beko. Batambah I love Len Suayan ka Pak Wirdi nampak. Iyo, iyo Pak Madi. Ayo, lah parang-parang bungo jo love-love samalam. Yo kalah nan mudo-mudo. Baka lai. Uda Harmen, bukan diambok-ambok, Uni memang rancak suaro, indak manga-manga jo anak-anak Payokumbuah suaro Uni, hebat Uni. Ndeh, ndeh, Uda Harmen, disusun jari nan 10 mamintak karilaan kami, rila nan jo maaf nan sagadang-gadangnyo. Ha. Kok badendang dak pado tampeknyo beko, jan diambok-ambok ambo dah. Ha. Ambo urang ketek nan baru baraja, baru baraja ka lapiak gurau. Ha. Ciko baru singkek-singkek pangana dah. Ha, dicubo-cubo juo lah, pailang-ilang ati nan risau. Ha, itu. Maafin Bang Alex kalau membuat hatimu sedikit gundah malam ini. Ha, ini ada puisi ni ya. Ha, marilah kita dengarkan bersama-sama puisi dari Bang Alex, Bung Alex. Bantu share baliak. Ha, karena hujan semakin labek, inilah puisi Bang Alex. Iya. Maafin Bang Alex kalau membuat hatimu, dengarkanlah ini, ha, puisi Bang Alex. Iya, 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 iya. Maafin Bang Alex kalau membuat hatimu sedikit gundah. Wah, wah, wah. Malam ini, Bang Alex lakukan semua demi kebaikan Aai. Juga tiada lagi yang bisa Bang Alex perbuat dengan tidak keberdayaan Bang Alex akhir-akhir ini. Ah, iya. Ndeh, ndeh. Ha, paceklik Bang Alex malam kini. Ayah ndak dapek aka pula dek kami lagi doh. Ha. Baa ka baanyo tu, ah. Terpaksalah si Aai berpindah tangan semalam kini. Ah, tu nah. Sia lai nan ka bapuisi, cubo Bang Alex. Sabalun puisi datang, sabalun digenjok ka nan lain, diagiah dulu parmintaan mak gawai kito nan barado di Kota Palu. Sabalun naiak layang-layang lamah bingkai, diagiah dulu pantun mak gawai samalam ko. Jaweklah kato dek mak gawai, nak lamak gurau samalam nangko. Jarek di rimbo indak manganai, balam di sangkak lah lapeh pulo. Ha, ndeh, ndeh, ndeh. Baa ka lai go. Agiah dulu. Layang-layang lamah bingkai. Sutan Mantari. Ha, lai ndak ka mamulek kamang bakayu. Atuah. Nah, basaba Pak Madi Sutan Mantari, kandak buliah pintak balaku, baitu gurau samalam ko. Iyo, sabana basosoh gurau kito dah. Jadi Uda Harmen, nan barado di Bukittinggi, nomor rekening itulah disampaikan di ateh, juo salalu diirik dek Mak Saf Barek Nan Sati. Jadi ndak tangguang-tangguang tukang irik katidiang kito, ko ado lapiak gurau SDCT ko lansuang dari Kuala Lumpur, Malaysia. Jadi silakan dunsanak untuak mensukseskan gurau samalam suntuak kito. Ah, tu ah. Bintang awak bara jumlah ado kalua situ. 1025 bintang awak baru. Iyo. Buliah mintak lagu Saluang Klasik asli, lagunyo Bukak Babek, M Rizon Zon. Lagi buliah. Uda M Rizon Zon, selamat bergabung. Silakan di-follow halaman kami. Uni, jan lupo lagu awak Nasib Kincia Tuo ni, ya tu. Ha. Ha. Kamang bakayu. Urang kamang pai bakayu tuan. Nan bakayu ka lereng gunuang di ma tuan, di ma, di ma yo kini tuan ai. Di ma nyo awak ondel tuan ai, ndak ka tamanu. Oi, nan rarantau, onde Bang Madi, oi, tadanga sakik, tadanga sakik, onde lah dindin ai di ma yo kini. Nan Bang Madi, nde urang kamang tuan ai. Di Malaysia, ko rantaunyo tuan den, di ma dindin ai, ondel tuan ai, sansai den rayu, di ma yo, di ma tuan ai. Oi, nan di badan, onde Bang Madi, oi, talampau malang. Kasiah ka urang, onde Bang Madi, oi, oi, babarikan, onde tuan ai lah babarikan. lai kini ka jiran, onde lah tuan ai yo ka jiran. Bara ka lamo onde dunsanak oi, lai macam kini, onde lah tuan ai lai macam kini. Mananti rila onde dunsanak oi, lai kawan-kawan, onde lah tuan ai lai kawan-kawan. Ha, itulah inyo. Kamang bakayu. Mak Rafisal KB naiakkan lawang mangilang tabu, Buya. Ka tuka wayak ambacang, Buya. Ko parmintaan Mak Faisal bana. Andeh-andeh. Oke, oke, Mak. Pak Anwar Effendi, Pak KB jo Mak Faisal mintaklah lagu agak ciek, pailang ati nan rusuah, parintang ati sambia minum kopi. Semoga terhibur malam ko. Terima kasih Mamak Freddy Freddy, 50 bintangnyo, yo. Lambuik taruih, Buya, yo. Dilambuik-lambuikan kasadolah malam kini. Nan Bang Alek cukuik baper-baper sajo. Bintang 1000, Bang Alek. Sa Bang Alek banyak carito, Bang Alek. Dak segeh damam cikgu ko, cikgu. Basuruah lo bali gulo-gulo hak tigo saringgik. Kapalo botaknyo gigik dek mancik. Nah, minum cik lo. Ka mano lagu lai? Lagu lai. Atuah, malakik tibo isi katidiang panuah sampai ka galang-galang, eh. Diminum-minum jo aia putiah ko lah. Wah, dikonyu-konyu je ko dulu ah. Cek urang Silimpek bek tu nah. Ha, tu ah. Ka mano lai lagu lai? Ah, nan pirek dari Mak KB tu lah bapakai bana patang nah, tapi ari ujan-ujan sataruih. Tapi alhamdulillah patang malam, tadi malam ndak ado batuak doh. Kini batuak liak. Apo lagu lain? Ah, diagiah dulu. Ratok Kincia Tuo permintaan Uda Harmen kito. Beliau merupakan urang Pagurau Sangek, yo. Urang Pagurau elok baso, jadi Uda Harmen kok lai barasaki, silakan isi katidiang ka nomor nan diirik dek Mak Sati kito. Antahlah kariang samalah tumbuah, nan jo paneh indak baguno. Sumbu lungga pasal rapuah, jo iko nasib si Kincia Tuo. Lungga pasal rapuah, jo iko nasib si Kincia Tuo. Maratok kincia kabake latuo, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan jo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badan jo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banangko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banangko manahan hati. Bandalah kariang samalah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasal rapuah, jo iko nasib si Kincia Tuo. Sumbu lungga pasal rapuah, jo iko nasib si Kincia Tuo. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banangko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banangko manahan hati. Ah, itulah inyo, Kincia Tuo. Ah, tu nah, untuak Uda Harmen yo, Da, yo. Sabana mantap budaya Minang ko, bangga jo budaya Minang. Hop, hidup seni tradisi. Yeay. Mak Pulut, Alang Babega lagu beliau. Uni Lensoel samalam, Mus Feptial Musa, Singgalang lainya iciek sanak, paubek rindu jo kampuang. Salam dari Pontianak. Uda Parewa awak lah jadi pulang ya. Parewa Limo Suku alias Uda Doni Pratama. Mak Gawai bapantun ulang ciek lai anak denai. Bialah bagurau sampai tangah malam, namun dendang ka didanga juo. Kok arek bana di tangan harimau agam. Nan dek Mak Gawai iyo ka 70, eh. Bagati tu. Nak duo pantun sairiang, janiah aianyo Batang Ombilin, tanang riaknyo Danau Singkarak, mariak pasia rang malalo. Di dunia cinto kok tajalin, di akhiraik bacarai indak, kito baok kasih sayang ka sarugo. Yo ndak baa ka sarugo. Tapi punyo kawan nan baambiak. Kok arek bana, ulang liak yo. Bialah bagurau sampai tangah malam, namun dendang ka didanga juo. Kok arek bana di tangan harimau agam, nan dek Mak Gawai iyo ka 70. Nak duo pantun sairiang, janiah aianyo Batang Ombilin, tanang riaknyo Danau Singkarak, mariak pasia rang malalo. Di dunia cinto kok tajalin, di akhiraik bacarai indak, kito baok kasih sayang ka sarugo. Hah, kecek Mak Gawai lo ngah. Baa Ni Len? Iyo, baa sabana e ko. Ni Len jan macam-macam, Mak Gawai jo Mamak Harimau Agam ko bakawan akrab ngah. Uda Putra Perdana, met malam Bang Alek, alah disaponyo Bang Alek dek sia ai ndak. Nah, ado disapo le do. Uda Putra Perdana, Alek lah berpindah, eh, Alek. Aai lah berpindah ka Dayong Koto. Mantap Len Suayan. Pak Wirdi Gadang Gombak. Parambahan Bayu abanyo diak. Mantap, 100.000, Pak Wirdi Gadang Gombak. Ya, kok mamulik kaset Uni ba. Rindu kampuang awak dek Uni, Sari Murni. Deh, Sari Murni di mano kampuang ko? Sari Murni ko sangaik maha kini. Minta lagu Sanggam diak Bang Wirdi di ujuang pantun. Oh, tu ni. Uni lah malaguan Uni. Aneh. Salam Cik Uni, rancak lagu Uni samalam Uni. Yop, salam lo liak Sari Murni. Ha. Untuak bagurau samalam suntuak awak tambah 200.000 lai, Yel Malai. Tarimo kasih banyak, Pak Madi Sutan Mantari. Ha, tu ah. Lambuik taruih, Kak, yo. Jadi, supayo bisa dilambuik samalam suntuak tu ah, samo-samo lah maisi katidiang. Ha, buliah dilambuik samalam suntuak. Ha, tu ah. Lambuik, mantap, agiah taruih, salam Cilengong Banten. Dak jauah basarang dakok. Dek jauah basarang dakok, ampia ka tibo anyo lai. Dek ulah ambo kurang mancogok, lah agak kurang sapo dek Yel Malai yo. Uda Putra Papeh Kusuik, mohon maaf Uda. Uda salayang-salayangnyo mancogok. Ah, kama-kama si Uda tu. Uda Putra Papeh Kusuik, nan barado di Suduik Banduang kalau ndak salah ko. Eh? Uda Putra Papeh Kusuik ko ah. Uda Arista, semoga SDCT jaya selalu di udara. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ha, ha, jan kalah Mak Harimau Agam, mak tukang irik katidiang, tagak di balakang. Ha, ha, tu ah. Baleh, tolong baleh pantun Mak Gawai tadi. Awak urang Sulik Aia Uni, tapi kini wak di Lampung. Oh, di Lampung, Sari Murni. Sulik Aia, kampuang Uni Yen Rustam, ya. Ah, ya. Ah, tu ah. Baa agaknyo. Tu ah. Jadi, marilah dunsanak kasadoalahnyo, samo-samo kito maisi katidiang Mak Sati untuak suksesnyo gurau samalam suntuak kito. Yo. Alang Babega lagu Mak Pulut. Bukak babek dapek kan? Nah, diagiah bukak babek lu. Bukak babek. Sia tadi minta, eh? Bukak babek. mandendangkannyo. Ai, bialah diansuan dek Mak mandendangkannyo. Oi, nan pakirim dek Mak sampai ka Salimpek nan kanduang, untuang bermanfaat dek Mak. Ai, ka jadinyo, ai, di malanyo kini nan kanduang, tolonglah kabanaran. Ah, sabanta. Cubo tanyokan ka Aai Cikgu. Lai ado lagu spesial untuak Bang Alex? Kalau lai, cubolah dendangkan. Buliah samo mancaliak lo awak. Yo lai sabananyo Aai ko Bang Alex, bintang mananti. Jadi, Bang Alex. Nah, diagiah alang babega untuak Bang Alex. Dek tiket pesawat alah murah, kapa di lauik indak laku lai. Sanang, sayang ka SDCT alah tacurah, raso indak ka batuka lai. Samo dah, kami sayang kami ka Uda Putra Papeh Kusuik ko antah lah gua. Bialah kusuik-kusuik papeh Uda, nan pantiang Uda tatap hadir di Saluang Dendang Cimpago Talang. Nah, tu. Samo-samo cinto awak nah Da. Diagiah ka alang babega. Spesial bana untuak Bang Alex. Si Aai bana nan badendang, ndak buliah cikgu sato doh. Alang babega. Salah tasiriah dalam carano, salah tasiriah dalam carano di muko alek, nan jo pangulu, nan jo pangulu. Bang Alek nyato lai urang kayo, Bang Alek nyato lai urang kayo, denai lah nyato urang tak mampu, urang tak mampu. Oi nan dek ulah pandang mamandang, oi nan dek ulah pandang mamandang, kanai hati den, dek Bang Alek ko, dek Bang Alek ko. Rancak babini jo tukang dendang, rancak babini jo tukang dendang, kalau sajo didendangkannyo, didendangkannyo. Oi arek-arek pacik ka mudi, oi arek-arek pacik ka mudi, bialah denai, oi nak bajalan, oi nak bajalan. Dek ulah bansainyo badan diri, dek ulah bansainyo badan diri, tapaso Bang Alek denai tinggakan, denai tinggakan. Ah, ganti baliak, atuhnyo nah. Sata. Iyo. Tasabuik Mak Gawai tukang layang-layang SDCT, barabuik jo Mamak Harimau Agam jo Len Suayan. Mak Sa barek nan sati tagak di tangah nakan. Ha, tu ah. Baitu bana nah. Kecek Mak Sa barek nan sati. 100, Kak, bujang marando, ciek, Kak, ya. Ayo. Ah, galak-galak magawai, nak batambah sumarak gurau kito, napak maksa, bayo. Anton Rajo, Yoyok Saputra, Katik Pantau. Agiah, agiah ai, lasuah lo lagu Alang Babega ko, yo. Bang Alai langsuang mailang, lah kalua lagu Alang Babega, langsuang mailang. Uda Armen Payatura, Jakarta, yo, selamat malam. Ata. Rancak suaro Uni mah. Rancak suaro Uni. Ibo ati mandanga lagu, rindu samo urang tuo awak ni. Lah bara lamo ni Sari Murni marantau tu di Lampung. Di Lampung yo. Iyo, iyo. Ba ni Len. Iyo barabuik ko magawai di Mamak Rimo Agam. Kaba-kaba e ko kaba angin lalu, sabanta lai ni Len lai ka tabang ka Malaysia. Ah, Mak Sati, ado nan takana di Nakan ko. Kok sampai ni Len Suayan di Malaysia, antu nak bagurau Mamak Rimo Agam siko lai. Baa lai tu. Ah, tu balo gurau tiok malam se lai. Adang cogok ka lapiak guru SDCT, baa lai. Mak Sati, tolong deh Mak Sati jo bicaro. Kuah. Mak Rimo Agam lah ka lapeh kuah, ka tangan ni Len Suayan. Mungkin dalam 2 minggu ko, baliau tu akan terbang ka Malaysia. Ha, baa agak ati lai. Awak nan tingga ko baa kiro-kiro. Ka ditingga ni lalanyah awak ko dek Mamak Rimo Agam ko. Ha, baa dek magawai tu. Ratok Kincia tu lah naiak Uda Armen. Malam Mamak Predi ambo lai sehat-sehat, Mamak, salam samo mintuo Susianti, Mak. Semoga sehat selalu bersama keluarga di Banten. Sewot ni, cek Bang Alek ko. Lagu ni ndak jadi adiak agiah, adiak. Lagu ni mamuluik di kami nah. Iyo, Parambahan Bayu tu. Malam Minggu awak mintak ka kawan-kawan nan dari Batu Sangka. Saidatul Sakira-Sakira, foto bintang tamu kito alah Pak kira. Ah, oke, Pak, beko dikirim lo. Ujan di sinan, iyo. Ujan labek babadai dah. Darista. Ha, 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 Mak Gawai lah satu pulo mamparabuikan si Len Suayan, tagak tali bana ni Len Suayan malam ko, ha. Uda Putra Perdana jan satu lo lai, cari se lah nan lain. Kalau si Aai ya, Bang Alex surang mamparabuikannyo. Saidatul Sakira-Sakira, samalam Uni Malaysia hadir yo, Uni Saidatul. Alhamdulillah, Mak Kabe, salam lah batarimo, Mak, doa nan samo untuak Mak Kabe sakeluarga. Atau foto bintang tamu kito lah Pak kirim lewat WA anak den aia, Pak. Jangan kecewa ya, Ai. Terima kasih Bang Alek, 50 bintang untuk lagu Alang Babega. Kecewa sekali kami hari ini. Uni Ratok Suayan ciek dari Pontianak, lah naiak tadi Uda Musfeptial Musa. Kalau untuak bagurau samalam suntuak, bia ambo baka timbakau dari siko, ah, tu paralu tu dah. Ah, tolong, sado nan punyo-punyo pirek, ah, alon kamari. Kama diputa lengkok baliang-baliang, alun leh, marokok satang lu. Jadi, baa dunsanak kasadoalahnyo, baa kiro-kiro ko ah. Tolong dek sanak jo bicaro. Indosati sangko Indosiar tadi. Muhammad Alizon, Indosati hadir dari Bogor, yop. Putri Kamdal Bengkulu hadir. Jadi, dunsanak-dunsanak kami nan baru hadir ko, silakan di-follow halaman kami, diikuti. Setelah itu aktifkan notifikasi loncengnyo. supayo dunsanak tahu kapan kami melaksanakan siaran langsung. Uda Dayung Koto, terima kasih Dayung Koto. Iyo Dayung Koto juo nan kaiyonyo. Bang Alek main 50, diimpik dek Dayung Koto 100. Nah, tu ah. Hei, ka tingga jo Bang Alek malam kini. Ka tingga juo nyo malam kini. Oi, dek Bang Alek kini lah bangkrut, lah dipotong dek Dayung Koto rasaian baa. Iyo jan labek, Pak Sayek. Singolan Baua, Singolan Baua. Baru hadir. Bantu komen banyak-banyak yo, Pak. Singolan Baua, bantu share-share ka grup-grup Facebook. Nakan Maksa Barena Sati, Cikgu Malai, nampak Wirdi Gadang Gombak, bialah dibaok dek Len Suayan, Amak Harimau Agam, Lapiak Guru STC. Oh, lai bitu. Ah, tuah. Lah tarang candonyo hari, lah sanang ati nakan manarimo. Kecek nakan kok lapeh kaduo-duonyo. Ka tingga di nan lanyah kito, Mak Sati. Ah, itu di nakan nan marusuah. Nah, tuah. Uda Putra Perdana, kalau awak ikuik pulo baa nyo Buya Malai, uhui, jan lai. Batigo sakali mamparabuan di Len Suayan. Cubo dak ado gadis-gadis lain se di SDCT ko. Ado Abu Imi Saras, ado lo ngah. Eh, hei. Ah, tuah. Aku ah, Ni Susi ado lo ko ah. Ni Susi ado lo nan ka diparabuikan. Masuak Ni Len Suayan batigo nan punyo. Iko ada apa ko? Ha, ada apa Ni Len? Ha, sungguh berbahaya pirekmu Ni Len. Ha, kamu opor-oporkanlah ke sini ni. Ha, biar kita diperebutkan pula ni bantuak Ni Len Suayan ni ah. Batalangkin diagiah dulu. Malaki tukang saluang sudah marokok ko ma oi. Sudah marokok nan kanduang ai, sasai lah badan den. Asa saba Bang Wirdi manunggu. Oh, Ni Len ka tibo elok-elok ko ma Babang oi. Ojo pesawatnyo ka Malaysia, onde lah tuan ai. Minta lagu Sinariau ciek anak denai, lagu ko apak untuakan untuak Pak Saf, tukang irik katidiang SDCT, atuah. Bialah dipotong, lai dapek mancaliak kamek aai sajo di Bang Alek. Lah tapotong sakapalo, tapaso manyarah malam kini Bang Alek oi. Bari-larilah samalam ko, sansailah badan den. Nah, oke, Uda Resta. Bisuak awak kirim fotonyo. Oh, Bang Alek agak kagak. Ado yang koto manjujuik di balakang ko da oi. Ai, Bang Alek tinggalah manggigik jari, sansailah badan den. Nah, tu. Iyo, mantap acara kito, Buya. Iyo, Pak Wa. Ah, tu nah Pak Wa. Pak Wa jan sasato lo lai. Pak Wa cukuik mancaliak-caliak Buya se siko, ha. Caliak se aja sato lo mamparabuik-rabuik Ni Len lai. Iyo, naiakkan lagu Rotok Ayah Nan Malang. Gaspol, Uda Muhammad Alizon. Taragak mandanga ratok Buya samalam kini. Jan lai da, ari ujan siko da, Uda Resta. Mangantuak awak. Ha, tambah-tambah salemo awak deh. Bantu komen taruih dunsanak, 900 komen awak baru. Bantu komen, bantu share, bantu sadoalah eh. Lai nan bisa dunsanak lakukan malam kini ko, tu silahkan dibantu. Ni Len samo Babang Wirdi bakirim bungo se jo lope-lope. Ha. Bang Madi kama balau Bang Madi Sutan Mantari. Pak Samsu sadang di jalan ya. Nan bagurau samalam suntuak, ambo jamin penonton ndak kecewa deh. Ambo lah pernah bagurau lansuang jo urang itu. Mudah-mudahan. Alhamdulillah, dan insya Allah yang akan hadir nanti malam minggu itu merupakan artis rekaman. Mudah-mudahan kito ndak sio-sio sajo menghadirkan beliau kamari, tapi insya Allah mancaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang. Lah samo-samo kito saksikan di lapangan bahwasanyo bisuak nan ka hadir malam minggu bisuak indak akan kalah pulo dek tamu-tamu kito sebelumnyo. Itu sudah kito lakukan analisa, analisis di berbagai segi. Mudah-mudahan gurau kito sukses. Minta lagu Tagali-gali Diak Malai, Bang Harimau Agam di Ujuang Pantai. Andai, andai, andai. Tagali-gali, eh. Eh, lagu Nilen tu. Eh, agiah lagu Nilen lu. Bekonyo marapo? Ha, diagiah lu. Tagali-gali, eh. Eh, eh. Gali-gali Nilen, gali dibueknyo, tagali-gali Nilen, bilo ko lah basuo, santai-santai den inyo, pawi di rumah mangko. Tinggi tanahnyo tinggi lah dalam kalo bakalo, urang kulik dapek dinanti, urang angkan apo ka dayo. Gali-gali Nilen, gali-gali surang, ka dayo bana Nilen, kini nak manyubarang. Ka dayo bana Nilen, kini nak manyubarang. Di api langgang buah tampek bamain bidodari, tujuah bukik sambilan pulau bawirdi juo nan diakui. Gali-gali Nilen, tagali-gali surang, onde Nilen nan surang, bawirdi nan tabayang. Gali dende, bawirdi nan tabayang. Ah, itu sih lu. Tu contohnyo nah. Contoh lagu ko bisa, ko bisa dibuek videonyo. Video Nilen baduo jo Pak Wirdi. Nene. Demi AI jan namuah pulo Bang Alek mangalah lai. Bang Alek pi lah apo? Lah mundur. Cikgu lai ado lagu spesial, ah. Lai ado lagu spesial dari AI, Cikgu Bintang lai ado juo mananti ko, ah. Lagu spesial baa lai ko? Ambo lah ampek lagu spesial tu cieknyo. Salam senggol, Rumah Makan Lindung Bulan, Serpong, Tangerang. Nah, salam budaya lah, nak. Itu alah senior bana, Cikgu, alah tanamo di kami Pagora Uluak nan Bunsu. Iyo. Iyo. Uni Ema Balimbiang tu, suaro rancak. Maaf dah Putra Perdana, si tadi pai raun samo Meli jo lakinyo, oi. Sarato anak-anaknyo, ko baru tibo rumah, oh, itu. Uni pantunan damen carano kurai, cik Uni. Makasih, Uni. Ha, damen carano kurai. Oh, di pantunan ya. Mantap tu, Abang Arista. Apo tu? Atau. Ah, batua bana, Pak. Itu urang nan alah baparang katigo lua itu, alias dek kami senior dendang namonyo. Ah. Kalau, insya Allah, kalau Mak Gawai yang menghadirkan, karano beliau memang aktif di lapiak gurau, ko bukan baa-baa ko di sana. Memang beliau ambo pantau tu tiok malam berkeliaran di lapiak gurau. Jadi, tahu beliau. Sia nan, terima kasih 100 bintang lain, Mak Freddy. Bara jumlah bintang awak, bara? 1300. Jan lupo di ujuang acara, Bu, ya. Ha, Pak Uwai ko lo main balo-balo nak ba. Oh my God, ado mando manonton. Oh, Muhammad Alizon ko mando, mando Bang Alek, ah, jan macam-macam. Ah, ndak bisa lah tu doh. Yo bana naiak bintang Len Suayan malam ko. Ah, Pak Madi cari-cari lo lalai. Ha. Pado katinggalan taruih jo. Ah, tu ah, lah diimpik lo dek Yong Koto 50 lai. Minta lagu Sinar Riau untuak Pak Sabarek nan Sati tukang irik katidiang, ambuihlah saluang tu. Iyolah, ih. Sinar Riau. Ibu tu senang. Tukar, eh, kena saja. Mantap, kamu. Oto banamo lai Sinar Riau, baliak manambang tu dek nan di Pakanbaru. Sabalah mananti nan kanduang samalam nangko. Oi, nan lah patuik Mak Sati risau, alah satahun nan kanduang, oi, dek manunggu. Antok nan ditunggu Mak Sati indak datang juo. Tarimo pakirin dari Mak Gawai, lagu nan iko untuak Mak Sati samalam ko. Oi, lagu nan iko untuak Mak Sati samalam ko. Tananglah duduak samalam nangko, barakallah mo nan kanduang. Sabanta. Kecek Mamak Harimau Agam, kok cando iko agak agiahnyo anakan Mak Sabarek nan Sati, dipapanjang 200 ribu sampaikan ka gunjainyo. Kecek Mamak Harimau Agam, ah, tu ah, disampaikan ka gunjainyo. Ai den buhua den ka beareh, malang den malapeh juo, den datang ka malang malapeh juo. Den sangko sakik dek ka dapek ubek, batang kanduang malah jadinyo, onde batang badalam mak oi kironyo. Labiah baurah nampak elok mantinyo, oi, tampak nan elok lai panggantinyo. Onde Sinar Riau di Pandakian, onde sansai badan den. Sinar Riau onde, oh, torang lamo, samaso manampuah nan kanduang, oi, palayangan, di ma lah nyo kini nan kanduang, tolong banahan. Basa, basa, basa malam nangko, kandak ka buliah nan kanduang api. Oi, sabalah mananti, di ma nyo kini. Atah. Papanjang duo batang lamang lagu nan iko. Tapi lamangnyo digurau ciek lai, yo, nak denai. Baa tu, Pak, nak digurau nan kini? Boleh, boleh, boleh. Tarimo kasih Mamak Denai 50 bintang lai. Mantap bana SDCT samalam kini. Dah, bagus samalam kini, se mantap dah. Uda Arista, Denai. Tiok malam lah kecek kami mantap ah. Galak-galak manih, yo, nan lai ai. Denai, Denai. Lagu Tagali-gali ka dilambuik lo nah. Tambah 200 ribu. Ko ditambah lo lah, duo lah. Deh, lamang yo sabana segeh, Pak. Salai tapai sangenek. Diagiah dulu Ratok Bonjo permintaan Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, supayo nak tarang jalan pulang kampuang, nak tampak juo ranah bundo. Ka Ratok Bonjo dilayokkan baitu gurau samalam kini. Tanang-tananglah Pak Zulfahmi Kamang Sayo mandangakan, nak kami layokkan pulo jo Ratok nan Bonjo. Ko lagunyo malam kini. Hari hujan je nak kita pukul je. Agak lain sanyum, Bu, ya. Lai baa dah, lai ikhlas. Ambo urang tersenyum taruih se dah, tapi acok mangarumeh. Dari Bonjo Pak Zulfahmi, oi. Oi. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang, babateh tangan taronyo, baserak urang tangah balai ko Pak Zulfahmi. Ari. Pipik pauik tabang ka pauik, nan ka tabang sayok lah patah, namun tabang bakayai juo Pak Zulfahmi den. Lah batimbang dek Pak Zul oi. Oi. Lah batimbang bumi jo langik, lah taeriang nagari Makkah, sayang ka Pak Zulfahmi baiko juo ari. Lah takana maso dulunyo, jatuah ka dalam aia mato. Sungguah di lahia tak batamu, di dalam batin silau juo Pak Zulfahmi. Onde rang ka mangayan lalai. Badan tuan guru tangah malam, jatuah badarah aia mato. Pakai dek Pak Zulfahmi cincin itam, tompangkan malai di kilek. Ha, tu nah. Ah, tu nah lagu Pak Zulfahmi Suhaimi Kambang Sayua. Ah, tu ah. Ah, tu carito ni. Tarimo kasih Mamak Denai bintangnyo. Alah sampai bintang awak 1500, target 2500. Alah, labiah. 1500 baru. Hah? 1500. 1575. Nah, yo, mudah-mudahan sambia damam-damam ka pareh ko. Nah, kalau ado yang angek ciek lai ndak jo baa di sian kamari dah. Kama diputa, Lengkok Baliang-baliang. Oh, jadi, informasi tadi ado dunsanak kito nan batanyo, Mak Sati, bara pulo sakali mamintak lagu. Ndak ado batargetan, udah Mak Sati. Jo dunsanak kasadoalahnyo. Nan hadir samalam kini, jadi kami informasikan di Saluang Dendang Cimpago Talang ko kito indak ado target doh. Nan ikhlas bara sajo, mulai dari sajuta, 2 juta, 3 juta buliah. Nah, jadi ndak ado awak mantarget-targetan doh. Nah, tu. Yo mantun sabarek nan sati basamo kito manjadi yo Mak Gawai Perantau Palu. Informasikan juo bagurau samalam suntuak kito buya je. Sakali lai kami informasikan kapado saluruh dunsanak kito, pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang, bahwasanyo malam minggu bisuak, tapeknyo tanggal 16 Juli tahun 2022, akan digelar pertunjukan bagurau samalam suntuak oleh kru SDCT, akan menghadirkan pendendang-pendendang dari Batusangka satu paket. Insya Allah dan alhamdulillah, lah tentara-tentara siap tempur di lapangan. Nan ka hadir di lapiak gurau kito, yaitu Uni Emma Balimbiang jo kawan-kawan. Saluang Dendang Cimpago Talang mantap untuak salamonyo. Tarimo kasih Uda Madi Sutan Mentari. Lagu Ayah Nan Malang, basaba Ni Susi. Bu Yel, tarimo kasih dek pinto lai dapek. Ha, iyo, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Jan sampai talambek Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo pado malam minggu. Karano kito ka bagurau samalam suntuak. Ha. Tu ah. Jan sampai talambek nan tibo kito di lapiak gurau ko, supayo jan sampai katinggalan. Baa caronyo mulo, baa caro di tangah badendang, ah, Uda Dayeng Koto galak-galak sajo. Dek kareh imbauan Talang Sarueh, lah banyak urang nan datang. Baduo anak denai mandendangkannyo. Walaupun ditimpo ujan jo paneh, sungguah pun diampeh badai jo galombang. Nan pamenan Mak Harimau Agam iyo ka diganggu juo. Hah! Iko ko, baa ko? Baa ko Mak Sati? Tolong dek Mak Sati jo bicaro. Pak Madi Sutan Mantari bagai. Ha, ko Mak Gawai ko lah mulai ko lah jam bara ari ko. Ha. Lah mulai ka mangganggu. Jak tadi sanjo lai anok-anok je. Ah, lah mulai ko. Ari mandakek-dakek pukua 12, ujan samakin labek juo. Ah, iyo ka baganggu juo. Nan pamenan Mamak Harimau Agam ko. Ah, bapandai-pandai sajolah beko di baliak layar. Jan sampai tahu sosial media. Bagurau samalam suntuak ambo jo Ratok Kurai, Bu, ya. Handai lah mereka sudah den. Mudah-mudahan Mamak ndak jadi ka Jakarta, Mamak tibo di Mako SCT samalam suntuak. Manyasa bana Mamak nah. Kok ka Jakarta lah acok. Kok nan bagurau samalam suntuak, nan bisuak ko iyo sakali tu baru nah. Ha, ndak tibo Mamak ah. Ha, maras manyasa Mamak sudah nah. Salamo ko alun pernah naiak Ratok Kurai deh di SCT, bialah malam minggu ambo mintak. Alah, Ratok Kurai ko lah pernah naiak dulu. Ya. Tapi Mak Gawai se mamintak. Ha, tu. Kama lai, ai? Ah, agiahlah cupak maambiak lado untuak Al-Mufida. Bundo Leha. Ah, lah damam ni malai, ah. Ah, nampak di Bundo tu. Ah, nan dendang ko dikaya juo ko talambek, Bundo. Sadiang baiko alun juo lalok lai, bisuak masuak pagi. Eh, ya Allah. Berang pulang sekolah. Pancukuian Bintang, Tangah Duo, lagu spesial dari Aai ciek lai, Cikgu. Ha. Kok lai sempat waktunyo naiakan Piaman Tangguang ciek ni untuak Uda Depi Star Caniago. Deh. Alah den cubo batanam jaguang, oi nan buahnyo tanam buah gadang, kini lampuah, oi kasadonyo. Kok lai bana oi badan kanduang, sadang bapitih, mangkonyo sayang lah bansai banyak dasi ginyangnyo. Kok lai bana denai baparang, oi nan lado parang karambia lah jadi mumbang, oi kasadonyo. Oi lai bana den badunsanak, oi nan baminyak campua jo aia, oi ciek tampek basisiah juo. Oi nasib denai sabana malang. Kok lai bana, oi badunsanak, badan batenggang, oi surang diri. Ayo, Ajo Enek, Ajo Enek lah mulai komentar. Iko Sungai Rotan ah, ko cupak ambiak lado. Salam ka Mak Katik, Ajo Enek, selamat malam. Oi, nan cupak tu cupak ambiak lado nah Ajo Enek. Ajo Enek ko deleh jo Mak Katik ngah. Tu nyo komen eh. Ko inyo sandangan tadi ndak tahu ge tu doh. Ha, tu ah, nyo jo Mak Katik nonton ceh. Tu tahu bana nah. Tahu bana deh itu. Yo, Ajo Enek yo. Ko Ajo Enek se mandangan tadi tu ah. Sungai Rotan jo cupak ambiak lado, samo se dek itu nyo. Takana maso nan lalu dibueknyo ai, tungku tigo sajarangan nan ciek lah ilang. Ha, den, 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 de. Baa lah itu. Nah, tu ah. Jadi, itu informasinyo kapado saluruh dunsanak kami kasadolahnyo. Paralu sakali lai kami informasikan, jan sampai terlewat untuak malam minggu bisuak tanggal 16, marilah kito basamo-samo maramikan alek gadang saluang dendang Cimpago Talang akan dihadiri oleh pendendang-pendendang dari Batusangka. Babuai anak babuai, ciek malai lagu panutuik. Ha. Buai anak. Buai anak lagu panutuik. Buai anak. Ya. Anak mana, Bu? Nan babuai lah anak babuai. Oi, babuai piciakkan mato. Oi, kok dapek lah siameh urai. Olo yang timbago kana juo. Olo yang timbago kana juo. Banguje Ramli talambek datang, oi. Bia talambek asa lai tibo. Bia talambek asa lai tibo. Banyak malang lah pakaro malang Pak Madio. Tapek bana o di diri ambo. Tapek bana di diri ambo. Tali aluih dek buaian laju. Babuaian anak di buaian. Ari rancak galeh tak laku, duduak tamanuang di kadaian. Duduak tamanuang di kadaian. Yo, si An Lepai tu kan sapatai. Tu samo buai anaknyo. Ah, ba ado jo nek. Ha? Hanyo urang salma mater tu samo buai anaknyo. Ha. Yo, selamat bagabuang, Bang Ujai Ramli. Ha, balo dah versi versi ibu anak Ajo Enek. Ha, tapi jan tanyo ka Mak Katik, versi Ajo Enek lah. Ha, ko nan versi, jan lah cameh Ajo Enek lai. Ondeh, habis lo baterainyo. Sinan Maraso. Ah, tu nan buai anak tu nah. Untuak Bang Madi Sutan Mantari. Bara jumlah bintang awak? Oh, baru pulang Bang Uja Ramli. Bintang awak bara baru? 1650. 1650 bintang awak baru, ya. Tambah piriaknyo ni, ndak bisa lai doh. Ajo lah komen, langsuang se ditutuik lai. Atau, dunsanak kasadoalahnyo, ukua jo jangko lah tasuo. Sakali lai kami informasikan bahwasanyo bagurau samalam suntuak. Tunggu sajo informasinyo beko dari Mak Gawai jo Uda Arista selaku juaro tangah galanggang. Mak Sati siap-siap ka titiang, mudah-mudahan, dan alhamdulillah untuak isi katidiang, untuak mensukseskan gurau kito, kawan-kawan dari Batusangka, itulah bisa kito pastikan deal. Atua, batua bana kecek Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Saiyo. Hari rancak galeh tak laku, bamanuang tangah. Bamanuang se awak lai baa lai. Arsida Janur, ondeh sadiah wak mandanga mani cek. Nyo lamo-lamo lai ni beko kalua aia mato. Ah, jadi dunsanak SDCT kasadoalahnyo, kok ado nan ka baminantu. Ha. Kok ado nan ka paralu butuh MC nikah tu pakai buai anak nah. Musik hidup live lansuang. Tukang saluang mudo nan basaluang, nan babansi tu buliah tu. Hubungi Saluang Dendang Cimpago Talang, harga bersahabat awak samo kito. Nan jaleh dunsanak tabantu kami tatolong, dapek pulo ongkos pulang, labiahnyo untuak naiak kapa tabang. Ha, tu nah carito eh. Ha, jadi tu kami manyadiakan MC nikah, ha, bukan MC kini-kini sajo. Alah sajak dulu leh, indak MC kekinian. Jadi buliah dunsanak pesan ka nomor nan tertera di ateh, nan sakitaran Lembah Gumanti. Ha, tu adoh tu, awak samo kito. Hari ujan labek. Ha, hari ujan labek di Salimpek, gurau di Sosoh juo. Pirek lah mulai tampak ka dapek, jalu-jalu ndak ado panutuiknyo beko anak denai. Lai. Mak Gawai nan bek lah cameh bagurau kito samalam ko. Awak nan arok-arok cameh. Lai ndak ka ujan malam minggu ko. Ah, Mak Sati, Mak Gawai tolong dipasan bana nyo ombak. Tukang ambuih-ambuih ari. Baa caro nyo ombak barangkek tu? Karano tu dari Sangka, baa caro itu? Wah, MC lo mani up. Ajo Enek, iyo MC lo. Kalau ni malai MC pulo, MC nikah. Eta. Ah, langsuang pakai buai anak. Ah, pakai musik hidup. Ah, biaso kawan-kawan pakai. Ya, di ma Ajo Enek kini, baa kok main ilang sajo? Ah, kama-kama sajo. Anak dosen empat-empat Padang lai jo. Di ma Jo kini tau? Lah lamo nah, ndak suo Bang Ajo. Oh, Jo, di ma sajo kini, Jo? Ya, ndak ado se babaok ni malai acara lai, Jo, baa Jo. Iko awak urang Batusangka mani, kampuang awak di Padang Lua, Rambatan Sangka, labiahnyo untuak pi ka Makkah, ayo. Sasudah naiak kapa tabang, labiahnyo untuak pai ka Makkah. Salam kenal dari kami, Uda Arsida Janur, untuak malam minggu bisuak. Itu nan katibo kamari, Uni Emma Balimbiang. Fotografer bagai anak denai, kan? Ayo, ado fotografer. Sandi. Ah, tapeknyo di Batusangka, bisa dipromoan. Jadi, dunsanak nan ka baralek, itu silakan beko dihubungi ma fotografer nan rancak, hubungi malai. Ado sadoe, langkok-langkok. Iyo, Uni ajak lah bagurau. Hah? Bato Jo. Ajo pimpro Jo. Jan macam-macam Ajo. Iya. Ha, Ajo ko, ha, Ajo Enek ko. Tarimo kasih sanak sapaguruan. Kasadonyo sukses salalu SDCT. Awak acok ka lua nagari ni, ah, itu salah eh. Ajo acok ka lua nagari ni, maleh di dalam nagari sajo. Ha. Lah kama-kama Ajo kami cari, sampai kini ndak basuo juo. Kama ko lah. Syukur alhamdulillah lai salasai untuak acara bagurau samalam suntuak basamo mangkok manjadi. Tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo kapado sagenap donatur kito untuak mansukseskan alek gadang Saluang Dendang Cimpago Talang untuak malam minggu bisuak. Semoga nan lah manyumbang, nan lah hadir, nan lah datang, ikuik komen, share-share, manjadi amal ibadah, masuak sarugo lah kito andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, diagiah dulu ka Jalu-Jalu. Ai Jalu-Jalu, namonyo dendang. Namonyo dendang. Manutuik dendang samalam ko. Samalam ko. Barilah-rilah nan lah manyumbang, nan lah manyumbang. Bintang tarakhir dari Bang Uje, dari Bang Uje. Barilah-rilah samalam nangko, samalam nangko. Batamu baliak di malam minggu, di malam minggu. Oi, nan ka lapau, kito ka lapau, kito ka lapau. Oi, nan ka lapau, ari lah sanjo, ari lah sanjo. Oi, nan bagurau, kito bagurau, kito